쟤도 포커스 차고 있나봐. Just like mine. You're the only other person I've ever seen wearing a focus. Where did you get yours? What? A Nora? Wearing one of these? That's impossible. Your tribe fears the old places, forbids them. 좋은 건 써야 돼. Who says I'm like other Nora? Why, I guess you're not. If you've gone delving in the ruins of the metal world. 옛날 세대인가봐. What's wrong? 스카우터. Apologies. Malfunction. Olin, you making 그 friends 고대 with locals, 유적대. are we? I'll... 마야 유적 막 그런데 그 엄청 막 고대 문명 엄청 Wait. 발달했다 막 그런 얘기 있잖아. 그래 철의 유적도 그거랑 똑같은 거야. Have to go. 걔네들도 Whoa. 엄청나게 Well, I 발전했던 guess 거지. he's more hungover than I 홀로그램 thought. 아까 봤잖아. Hey, you got the same trinket that Olin has on his head. 털이 Since 희한하게 when did 나네. those become 드레이븐이네. fashionable? His name is Owen? Who is he? And where did he get one of these? He's just a scrounger with friends in high places. Good. He spends half his time digging for artifacts, the other half drinking or dicing. As for the trinket, well, I guess he dug it up somewhere. Just a weird old jewel he sticks on his face. I mean, no offense. It looks great on you. 장신구 아닌데 풍신. I've never seen armor like yours before. You've never seen Vanguard 강철 steel? 소대 갑옷. Well, let me introduce you. Ring-locked, impact-protected, sturdy enough to choke a sawtooth. It has to be. The Vanguard of the Sun King's best. Life-takers and machine breakers to a run. You might even give a Nora warmaid like you more trouble than she can handle. 떠볼까? 죽여줄까? With all that metal to slow you down? I doubt it. Yeah, hard to say. From where I'm standing, looks like a 죽여볼까 한번? pretty even match. 뒤져볼래? I should make my way to the blessing. Yeah. Look, maybe I shouldn't say this, but it's obvious that you don't belong in this backwater. I mean, you're smart. You're obviously capable, and, well, I mean, look at you. What are you talking about? You know what. All right, if you ever visit Meridian, look me up. I'll show you around, make introductions. It'll be a whole new life, if you want it. I'll even introduce you to my sister. She's got more connections than I do. I 인맥자? thought you said she was captured and killed by the last Sun King. Ha! Captured, yes. Killed, no. It takes more than a few cards to finish Ursa. She got away. Now she's captain of the entire Vanguard. That's quite a story. Maybe I'll tell it to you 태양왕 바로 sometime 밑에 over a 있다고? drink. Anyway, I have to go to that blessing thing too. So, see you around, maybe? Shame that musician didn't come back this year. You know, the one with that long dark hair. 아니 난 그 왕 죽였다는 그 태양왕이 걔라는 줄 알았는데 얘네 누나라는 줄 알았네. 비켜. 아 꺼져. 뭐야 얘네? 민간신앙. 아 비켜. 아이씨. Aloy, take your place right there. The prayer lantern is yours. 대여족장이 도대체 몇 명이나 있는 거야? I made 이거? it for you. 부족은 같은 노라 부족인데 이거. Blasphemy, sisters. 꿇어 앉아. Aspirants, 무릎 앉아 무릎 앉아. before 무릎 앉았어. each of you sits a prayer lantern crafted by your mother. In her Nice. honor, light its flame. 옛날에 돌 던지던 새끼들 여기서 만나면은 대박이겠다. 다 죽여버리게 그냥. 본때를 보여줘야지. 떼거지라서. 아까 좀 미안했나? 로스트를 위해서 할까? 아, 나 자신을 위해지. This is for me. 그럼. For all I 나의 did. 정체성을 찾기 위해서 여기 온 건데. And the answers I'll get after I win the proving. 내가 왜 추방되었고, 어? Oh, mother, 나를 위해서 온 거지. hear 로스트를 위해서 our 온 거야. prayer. 이거 What is the 현대에서 나오는 거 child 아니냐? but a mother's hope that takes flight? A glowing flame that climbs the air, set free to the wind, sailing the sky till it fades. 아니 나를 위해서 하는 게 왜 이기주의고 사람 새끼냐? From one to another, 사람 새끼가 왜 나와? 당연히 날 위해서지.
환경오염 에반데 이거 대기권 에반데. 대기권 오염되는 거 이거 에반데 이거. I have some questions for him. 올린. 아이씨. 여기 있는 사냥꾼 오두막부터 꺼져봐. 아이씨 올린부터 여기. Hello, Olin. You know my name? Ah, guess Aaron told you. 가슴 Why 털봐. did you act so strange when we spoke earlier? Must be this festival. I'm really not one for crowds. Maybe I should just turn in. 군중 Stop 그런. dodging my questions. All right, cool your fire. I got nothing to hide. I've never seen anyone else with a focus. Where exactly did you find it? In a ruin north of the Claim. That's our name for the Asuram homeland. Up there, the metal seams run deep. Steel giants half buried in loose soil. Forgotten caves that the old ones bored into mountain rock. Your eyes just lit up. I 근데 found my 유물 focus in 같은 a 건데, cave 이걸. just like you're describing. A ruin of the old ones. If you've delved yourself, you know as much as I do. Go to those places for answers. Not me. When we spoke earlier, you winced, then looked like you 맞아. were in pain. Or frightened. Did your 미래 focus 같은 show 걸 you 보여준 something? 건가? It didn't show me anything. I told you. It malfunctioned. 불화 같은데? Happens all the time. 나는 한 번 적 없었어. 난 그런 일 없었어. Mine's never malfunctioned, and I've had it since I was a child. So yours is in better shape then. I'm sure the land here is full of relics. Seeing how you Nora are too scared to delve the ruins. 이 새끼 아무리 봐도 Because they think 불안한 것 ruins are 같은데? cursed. But I never said 왜 I 숨기는 think 거지? that. 왜? If the North acknowledges a curse, I'm inclined 왜? to agree. 왜 숨기는 거지? What are you doing here, Olin? Why come to Norland? Aaron needed a scout for his expedition, and a second for his drinking. That's all. Someone to stop the Sun Priest 그냥 getting 정도죠? lost. When all this is over, I'm back to delving ruins, rummaging for scrap, scrounging up trinkets to sell. So you're an explorer? Just another 그런 거 아니라 outlander, 그냥 girl. A 도굴꾼이지 man's gotta 그냥. make his shards. I just make mine in service to the king's court. That's all. I don't understand. We have this device in common, but you can't wait to stop talking to me. I already have all the friends I need, girl. I don't need the bother. I'm used to being shunned by the tribe. I thought you'd be different. It's nothing personal. 그냥 really is. 아니 왜 또 얘는 You should. 자격지심 같은 게 있냐? 피해망상 같은 거 있네? Try to enjoy yourself tonight. 아 얘는 그냥 Big 그런 day 성격인 거 tomorrow. 같구만. 혼자 있는 거 Always 좋아하고. best to make every 사람이 day 많은 거 count. 싫어한다 그랬잖아. 아까 가슴털 봐 씨발. 꼬털 같아. 왜 Prisoners. 이렇게 피해의식 같은 게 있지? 그냥 얘가 싫어가지고 배척하려 하는 게 아니라 Did you see those 아니 cards? 꺼져 좀. No mother. 그냥 귀찮아서 그러는 거 같은데? 이게 혼자 있었어가지고 얘가 맨날 혼자만 생활하다 보니까 모르는 거야. I wish we got. 아니 꼬럴 같잖아요 약간. 아니 약간 꼬불꼬불한 게 약간 고럴 같잖아. Motherless chuff. 저런 씨발. What did you say? Find your bed, outcast, and dream of winning the proving. That's the closest you're gonna get. 미친 새끼 아니야 이거? 야 무음 공격. Oh, this is the bed house? 무음 공격. With you standing guard, I figured it was the latrine. Your very presence here. 아 이거 아니 졌어. 졌어. 패드립 먹고 겨우 저걸 Well, well. Look who's come in from the wild. The motherless outcast. 이런 미친 I see 새끼들. you've still got a scar from where that rock I threw 와 이 hit you. 개새끼 이거 Now 잘 that's a cherished 만났다. memory. 답은 무음 You 공격이다. can be a real lard sometimes, boss. Cut it out. 얘 그래도 개념 박혀 있다. We saw you talking with the outsiders. Couldn't convince 뭐야, 왜안 them to take 죽어? you either, huh? 이거 안 죽냐? Aw, you even try to dress like a real Nora. Not that it fools anyone.
So this is how it's gonna be with you, is it? This is how it's gonna be with everyone, Outcast. 존나 재수없게 You 생겼어. belong in the wilds, not Mother's heart. And you definitely don't belong in the proving. 하트는 뭔데? 난 네가 불쌍하니까 왜 하트야? 약간 좀 깔아볼까? 떠볼까? 난 네가 불쌍 아니야. 넌 두려워하고 있어. 넌 날 You can 두려워하고 sense 있어. it. You already know you're gonna lose. 두려우니까 I've trained 계속 all my life for 주저리 the proving. I'm not afraid of you. I'm not afraid of anything. 입만 살아고. Really? Confidence is quiet. You're not. You know, I often think of the day I gave you that 자신이 scar. 없으니까. It's a cherished memory. You should cherish it. If Rost hadn't shot my stone from the air, you'd be missing an eye. But I suppose you leave that part of the story out when you tell it, don't you? I branded you that day to mark your shame. All you did that day was make me stronger. Just wait. I'll show you tomorrow. 너 때문에 내가 훈련했다. Yeah, right. This is boring. Time for boss to get some sleep. 중신? You'll be the 재밌으라고 one 한 얘기 surprised 아닌데. tomorrow, Outcast. Not me. Oh, are you gonna shut your mouth? Because that would be a surprise. 아, 빌라에게 말 걸어야 돼. 빌라에게 말. Nice job handling Bast. That should keep him quiet. Till morning, anyway. I don't believe we've met. I'm Aloy. 그때 Oh, 같이 I 있지 know who 않았나? you are. The competition. 아, 아까 The others, 옆에서 they'll finish the 싱글이던 애 proving. 아니야? Most of them. But win it? That's down to Bast, you, or me. Vala. Nice to meet you, Vala. You're right. I am going to win tomorrow. 얘도 족밥인가 Never 보네. 딱 celebrate a 보니까. victory before it's earned, girl. My mother taught me that. Now, if you'll excuse 왜냐면 me, I'm 바스트를 gonna get some 그 sleep. 우승자 I plan to 선상에 be well 놓았기 rested when I 때문에. run you into the ground tomorrow. 지혜나 바스트랑 Your bunk's 거기서 right there 거기라는 when 거죠? you want it. Okay. Thanks. 설마 막 나 바닥에서 자라는 거 아니지? 막 그 침대에다 오줌 싸놓고 막. 네, 난이도 얌얌. 예, 맞아요. So, 네, 매우 your 어려워. first day in Mother's heart. What do you think? 없어 이 새끼야. You've never slept in a Nora lodge before. Not very private. 존나 싫어. 아니야. 얘가 물어봤는데 그래도 나쁘진 않아. It has certain charms. Homey enough, once you're accepted. That's the problem. I think you'll find a place here. I do. Get some rest. 어머니의 심장 완수했고요. 예스! 아, 배고파. 밥 먹어야 되는데. 8시 전에 밥 먹어야 되는데. 일단 이거 우승해야 돼. 증명의식. 저 바스트 새끼 그냥 바스트 잘라내야 돼. 그냥. 바스트 오늘 뚝배기 깨고 밥 먹고 8시에 바로 첫 번째 단계가 암벽 등반인가? 그 후발주자가 유리하잖아. 개새끼 미쳤나 이거. 랩터 열심히 막 버려. 그 상면은 Braves! Ready yourselves! What will it take to get 못할 you 것 out 같아. of here? 이 새끼들 존나 재수없네. 뭐 테스트 메뉴를 여십시오. 증명의 의식. 오늘이 바로 그날입니다. 그날? 에일로이는 증명의 의식에서 우승의 대여적장으로부터 출생의 비밀을 들을 것이며 그렇지 못하면 죽게 될 것입니다. 왜 죽어?
여기서 우승 못하는 애 나머지들은 죽어? 아니잖아. 그레이저 사살하고 증명의 의식 무대로 올라가고. 활성화. 스킨이 안 돼. 그레이저. 오바바. 와, 나한테 다 와. 방법이 있죠? 일단 숲으로 들어가요. 일단 숲으로 들어갑니다. 숲풀이 없어. 근데 그냥 간단하죠? 막타 치자! 개꿀! 증명의 사냥 장식. 아하! 먹었다 이 새끼들아! 어떠냐? 내가 제일 먼저 했다. Your trophy is shattered, outcast. Looks like you'll need another. 아니 씨발 무슨 감독관도 자 숨어! 약점을 찾아요. 올커니. 오 뭐야? 아니 존나 뛰어다니는데. 잠깐만. 됐어. And again. 오 쉣. 좋다. 약초. 아니 쟤네가 저렇게 빨리 움직이는데. 약초. 나 한 대 맞으면 죽어. 바스 새끼한테 나 평생 놀림감이야. 약초. 아이, 날이 추워서 그런가? 있다. 별로 잘 안 찼어. 씨발. 애들 어디 갔냐? 막타 쳐야 되는데. 유인한 다음에 Handy. 애들 먼저 다 갔다고요? 오케이. 그러면 일부러 죽어주고 리셋 처음부터 하면은 애들 그대로 다시 안 들켜야 돼. 우리 가든 공격하려면 숨어. And again. 튀어가지고 모르죠? 여기서 불러요.
뭐라고? 야, 쟤네 왜 이렇게 뛰어다니냐? 이거 제한 시간까지 피해 다니면 깨는 거죠. 몇 초 동안 숨으면 돼요? 그거 아니에요. 다시 한번. 아니 관심이 없어. 아니 개무시하는데 그냥? 뭐야. 이게 눈치챘죠? 눈치챘을 때 이용해야 돼요. 좀 뜨겠죠? 피해주고. 네, 이제 피해준 다음에 이쪽으로 유인하고. 왜? 일로 오죠? 일로 오면은. 이거 활로 잡아야 되네 무조건. 이거 꼼수 안 되네. 무음 공격이 안 통해요. 왜냐면 얘네는 끌어들이기가 안 되거든요. 유인하기가 안 돼. 그렇기 때문에 얘네는 무조건 이 제작자의 의도를 파악해야 돼요. 이것도 마찬가지로 숨어가지고 활로 잡아야 되네. 이걸 본 다음에 활로 잡아야 돼. 활로 잡아야 돼. 오케이. 적당히 몰라세요. 보학질 나오니까 불러줄게. 됐다! 족밥 자식. 오케이, 증명장식 얻었어요. 얻고. 얘들 따라잡아야죠. 얘들 벌써 갔어. 내가 꼴찌야 지금. 박주로롱님 이겨. 고맙습니다. 감사합니다. 고맙습니다. 원투했죠? 밥이죠? 뭐야? 아니 잠깐만. 아니 저쪽 아니야? 맛있으세요 금지. 용사에게 시작. 아 여쪽구나. 아씨 나 새끼 있잖아. 우리 절벽 이트예요. 이거는 치면 안 되지. 깨차 잡았다. Slow and steady now. All you need is to finish. That makes all but one. Is the outcast coming? She was behind me. 사다리 올라가서 점프 떠가지고 잡고 올라가고 빨리 세이브! 이 새끼들 바스 새끼 존나 빨라. Might as well walk from here. 지랄 마세요. Boss will win or Vala. But you'll be made a brave so long as you finish. 아니 난 1등 할 거야. Oh now, that's an old trail. 2 died on it last year. It's 아니 falling apart. 난 안 죽을 건데. Better dead last than dead altogether. 지랄 마세요. 바스 새끼 개쫄 보라가지고 졸라 안 갔네. Whoa! By all mother, are you crazy? You're gonna kill yourself. 있어. It doesn't get any easier. You're insane to go that way. That's it. No way but forward now. Stop Damn right it. there. 아니 나 영상 안 끝난 줄 알고 나 이거 누르고 있었어요. 영상 끝난 줄 몰랐어요. No way but forward now. Right there. Just 저 길에서 2명이 죽었지. 이번이 3번째로군. I can't see. 들어가. We'll follow right behind. 놓아. 가. 허야. Damn it. 아니 이게 조금만. 아니 이게 키보드였으면은 마우스로 움직이면서 방향을 정하는데 이게 조금만 패드는 조금만 저기 해도. There. Gotta catch up. Who's in the lead? I can't see. 내가 선두다. Follow right behind. Come on now.
stop dragging. Gotta keep going. 내가 이겼다. 굉장히 이제 사이. Good. I'm gaining. 따라잡았어. Look! The outcast is catching up! 잡았어. How'd she get up there? 잡았어. 허야! 이게 천천히 가도 되나? 천천히 가면 안 될 것 같은데? 내가 앞에 길을 이거 앞수 그 다음 수를 모르니까 그냥 뛰다가 보이는 거 뛰는 건데, 보이는 곳으로 뛰는 건데. 레펠 가! 레펠 가 말이구나. Made it. Come on now, hurry. Keep at it. 뛰어. 아, 땀나. 뛰어! 아씨. 왜 이렇게 느려 뛰는 게? 올라. I've trained my whole life for this. They had a tribe, but I had the wilds. Precision. Not enough. 내가 이겼다. Must be 내가 이겼다. perfect. 내가 이겼다 이 새끼들아. Come on, you can make it. Can't Jump! beat me now. 빨리! 개새끼들아! 이겼지롱. 병신들. 터치다운. She didn't win! The outcast cheated! 주럴? An outcast win the proving? Never! 이 새끼들 다 한 통? For she is a brave now. We did it. 야 무슨 화법이야 씨. 아, 저거 씨 어디서 많이 Your trophy on the altar. But it is Aloy. Once outcast. 이거 화법 많이 들어봤는데? And now brave. 이 개새끼 이거. First among us. Keep them pinned down till the others arrive. We can't stay here. 카스트인가 그 새끼들 아니야? That's the way out. But we won't make it under fire. 야 바스트 그 새끼 맞아서 안 맞았어. Keep them busy. I'll find an angle. Fast! Fast! Are you with us? I'm with you. Let's go. Now. Kill the defiler. 나랑 하는 거 진짜 싫어할 텐데. 야 시선 끌어봐 이 새끼들아. Too many of them. We can't win. 생각 없어? 불어서 있잖아. We can't hold them. Oh, mother, help us. 야 왜 안 맞아? Kill them. 화살 만들면 되지. Kill the invaders. They're too strong. We can't stop them. 뭐야. Kill them. 아니 무빙 오죠. Too many of them. We can't win. We can't hold them. 아 저 새끼 말 존나 많네. Oh, mother, 지가 help us. Kill the invaders. 죽였어. 다 죽였어 새끼들아. 중신들아 니네 도대체 뭐했어? 내가 다 죽였어 이 Quick! 새끼들아. Run for the slip wire.
먼저 가! Kill them all! No witnesses, no survivors! 여기서 발라 죽을 것 같은데 이 새끼 호라이즌 보니까? 그리고 바스트가 존나 오열하겠지. 아 그렇게 징징댈 거면 가서 잠이나 쳐자. 꺼져 새끼야. No time to recover. Don't run out now. Fight! 아씨! 어디서 자꾸 오는 거야? 아씨. Oh no! There's more! They keep coming! How many are there? 아 씹새끼들. 야 물약 존나 많네. 아 이 새끼들 왜 나만 노려 근데? 야! Too many of them! 못하는 컨셉. 야 얘네 여기 있잖아! 슬슬 보기 역겨우니까. 아우 씨! We can't hold them! 야 왜 나만 노려 이 새끼들 존나 웃기네? 야 이 미친놈들아 내가 우승자라 그런가? They're too strong! We can't stop them! Too many of them! We can't win! 강성태 자님 밥 안 처먹어요. 아 감자전 많이 드셔서 배고프신가? 슬기 대빵빵. 지금 뭐하냐? 체력 포션 3개. 우와우 그냥 바로 차. 와우 색깔 넘치는데? Too many of them! 어쩌라고 내가 잡고 미친다. 체력 포션 더 있어. We can't hold them! Oh, Mother, help us! They're too strong! We can't stop them! 화살 난사해줄게. 화살 난사해줄게. 화살 존나 넘쳐. 얘네 막 20개씩 들어있어. 신드레스 은폐은폐 Too many 오지네. of them! We can't win! 니네 그럴 거면 집에 가, 이 새끼들아. 이 새끼들아. 니네 학급 닌자도 아니고 니네 꺼져 나. 미친놈들. Pay attention. 여러분 음식. 가 집에 가. 자기 개발해 진짜. 발라 꼬라지 보니까 죽을 것 같은데.
와 뭐야? 야 무슨 기관총이 나와? 야 미친 거 아니야? 활 쏘서 싸우는데 씨발. 좋됐다 병신 새끼. 저봐 내가 얘기했잖아. The red hair dies now. Everyone, forward. 야 저게 밸런스 씨발. 아니 무슨 여기 저 임진왜란 미친 새끼들이네? 뭐야? 오. 오우씨.